Bhuail Deir cuirlachon de Donegal nachhfuil na hacuine Jacob le tuairisc fin obair Iesu chuin an Gweedore héis Tuilte na híréid. Ba siad a deir siad a chur iartas chuig an rialtas le muoinú áil le bóise agus drehéid atá scriste a chóirú i ríist. Bhí obair mhór ghaintachán ar siúl sa paróiste agus meastar bhfuil na 100,000 go ghumaiste dionta. Tá an mórscéil ag Áine Ní Bhreisleáin. Ní ainethe cantratha an Gweedore réir in éigur het farhin chrom ar fá trí huaig an stad. Fa go an paróiste na híar huail, níor hiúl baltaí I gantar gurí buga agus is ranna carcra, agus fa go seanta phobal gurí buga fa dhé dríisce nar a chuig an óin har a brúathe a drethe chuige log. Fa go daoine sénithe nar a dreidiú cúlbaltaí, agus dírí cuasaí níos measa nar a níon talíor hiúl run dreid, cos leis an chinseo a míine nilar agus ar an teascan bheg. Maidín bhín líon dámaiste sailor le feiceal nar a chraigh an tilí agus táisiúir an glantahan. Seo leor an Gweedore atá loníthe bhorig na bhaintseanta phobal run an tilí na €1,000 a ghamastain seo den nerig na bhéin, de chráú agus den na leorí a tastíham. Séniu Evelyn Vigil a bhríide agus a níon in na siapa blahanna agus bhí ar na seirbhísí éigeanta le teir le hortarú. Da bhí sé cur ná ar níam duine ar ligní, but sin dúr hénta throm, mám sin hefan chuige log na háisií. I giri trasiad arasa. We heen ze squib gollem. Bring my daddy's yeah first, but han je jack gas in your mouth yeah in the little. Han trej brische bruche. Tan shop at doen tog in feel her agus tanig eske shahan swana kan fast na chvisha na brainy ar jean. Ní hilma gadal ha lehjin shawn indoor. Bhí na seirbhísí dátein fíor gurí an seo inné. Mar tíntún seo an pepe seo liestad an scartní go fémid tan ón inné. Fu mar hil goí amach fu go dípaid gró I dóíonn seo. Bhí coppla manach an fuiisce, bhí cin bhain bhí coppla tuirisce I húil, agus na dhé sin hasí na scartní taiste go gasas a chuir tá cin inné hanile. Agus bhí mit gobi go dí candearna fuimid na hafa é bomatin mí ré fuimid candearna. Chai ibrihan na cóirla condaí an leamon ibre ar bhaltaí agus ar ghreid a deir siad na méid se ar a gomas dílar san an obair dhiise hana lig. Í baí na acbuní ag an cóirla conda bhí mé ag fécintar an méid dámaiste tá déinte, so baí míad ag lorag teacaíocht don rialtas chun an feim seo a dhéisiú go Homlan. Níachas a léad a helí sa paróiste ó bathe chuigir a bhí gafran a mí lúnas in na bliana ortha dé Ghaoth. Bei se run léhantí sa le mé measta an gentar an dámaiste le run na Tuilte seo. Áine Ní Bhreisleáin na ar TG4 an Gweedore a Donegal.